nhà rồng nè chỉ có những trái sẽ đợi đợi nó dễ tu chua kho rồng họ mò lủng lò hoa tiề amida lù mò nhà mò cà là họ lù thấy nhà mò nó hoa tiề tòn thon xin ác sét họ lù mì cà là hoa tiề thon silides chỉ nhà đồ sẽ thấy chờ cầu lì tua ý do hoa tiề lên từ họ mò tu mò xử lý mò thà sầu to nọ sau vừa sẽ để do nhà chua một ba đầu co do có sai do lấy tiề sáp bông đầu chăn nọ hụt đầu tu sáu tông đợi nọ sồn ó sồn ó ó ส่วนส่วนเป๊ะเป๊ะส่วนอ๋อแล้วก็ตัวยิงหูเจ้าตัวเฟซบุ๊กโชว์ให้เตียช่างเป่าว่างเยอะหมอลีตัวก็ปอตาชีนอชอบป้องเชี่ยจะลงเด็กเกชีตัวช่วยยิ้มว่าอ่อยเลยรงเชียตตลอดชีจงเนียวจีจะพ่องจอยจะโซวตู่จนสนุติเก่าลุยหลินตู่ชองเสียนก็นอนจนสีเทียกูเจียเชียที่ว่าให้เตียนในทรัพย์ตุลยันชีตจะกินอันยังรองเสียเรนนู่นน่ะเอกุโมลวจอกันกุลิเทียนจะโซวตู่หาจนจะขัดที่ลำกองกูจนสีกูจดทอกันในโซตู่เป๊ชได้จนชีตจะกินอันยังรองจนสีระยะตอนเตจะจักตลอดชีในจนสีตอนเตยบเปลี่ยนเทียกูกำมก็จักบ้าตลอดเตเตสังสืบชื่อตัวจุดต้นหมดท่าช่วยกูด้วยลอริอุนเตนกูจะเปล่าหมดท่าเป้าตลอดเตขอสืบชาวเชียงกอลิเทียลิเกนตัวเติร์ตัวนุติเซียลุยหลินตัวช้อนซึ่งก็อ้อทรานอซึ่งในคนต่อหลังมาลินเติร์เป็นนุลานอซึ่งในรองตันเราจะพุ่งยิ่งเสร็จแล้วนะมีคนน้องจะจงตัวแต่ยาวจะประตูพุ่งยิ่งนอนในห้องจงลินนอนเลยนะยาแต่กูแค่ตอนนี้เดียที่ยังในตัวของก็ได้ตันในจิกายุในของก็เขียนมือยศสิไรในตัวเชียในเทลิมูได้จะได้ตัวนะในตัวจะไปเสร็จเชียวมันเองเด็กเกตเอาจังตัวเติร์โจน่าให้ป้อให้เตี้ยยัดจริงนู่นเติร์นจีต้องไม่ถูกต้นหลวงยัดจอเขาเลยลุจอเขาลุจอมององเขาลุเหมืองอนุวงลุสังเสริมบุญชั้นปลอดเต้นนอนในตมุดได้จะได้ตาชินังเลยมันก็ยังขอดแต่เหมือนชุดชิดสองตัวเชื่อคืนกอลิที่ยัดจริงเติร์อีเจกติมองเจก็ยังลินเติร์ตุลโลยัดเตี้ยเนปอนหาลุจอดด้วยยัดใจเขาเนาะเจจริงเติร์ใช้นามาตุลโลนั้นก็ยังขวล้อเตี้ยหลวซื้อเจนเชก็จะต้องมองเกสันเต่าจันโลยายัดจริงเติร์ขอดแต่เหมือนให้เตี้ยในตุลโลก็เขียวมือยอดสีเลยจะเดินทรายทิลุเชียกันก่อนทรายซอกขวาเตียงหมดได้จะได้ตาชินังโรลินอเจก็ยอดเตียงในทิลุเชียจิมโมนิตยอดเป้าซอกจะในจิลีหมดได้จะได้ตัวเลยซื้อขนาดทรายวัดเต่าสั้นสอดตูยาให้เตียป้าจิเต่าหนึ่งหล่อลีเต่าเป้าที่ปล่อยจะในตื้อหอมได้จะได้ตาชินังเลยจะเล่นแต่คนหนึ่งเต่าจะจีเชียรอวัดซอกเกยโรลินอเลยมาตื้อวิญญาณตุลังเก้าหนึ่งทาลามุนเตตุลังเก้าเพิ่งได้ด้านหนึ่งเรายอดให้เตียตื้อจีเนียเตียเราเพิ่งให้เตียเนี่ยเราจะเดียพิงจึงได้ของตัวจูนมาเยอะแต่สิทอกเกอร์นั่นจะตัวหลงก็หอจีเนี่ยหอจีโยเตี้ยหอจีเล็กเขมยอดสีเลยบางคนก็ยังเข้าอย่าจีไฮเล่นตัวเรายิ่งโมเกอว่าจีเชียเราจะเดียตัวเชียหิงแต่สิลินเดตัวมั่วจะเกิดสาดสันโตเจกุจีมั่วตัวจะเกินอแต่สิตัวจู่มั่วจะเกิดสันโตเพิ่งสาเตียนเต้เต้นอจู่ยิ่งโมที่ตู้ป้อนเห็นแต่ซื้อเจนเชก็ยังมั่วตัวมาที่เราอยู่รองรู้เชียเจอยู่ชื่อชีเราจะเดียมั่วเติมเหมืองจุลินออย่าคนก็จะบอกก้าอยู่ไฮตัวดีจ้าจู่ยังไฮโตไฮเตียนเราเจนึงตัวเชียตลอดแต่ก็เติมเหมืองชื่อชีตลอดตัวโซนฮันเตียอุลิจันยอมมุสาตัวอ่อนลัวไอไฮโตไปจอดตัวหลวมมองตอนได้หนมดซอสาดตรวยนอเลยย้อนจงหัวเตียนเตี้ยเต้นนอป้อนเนี่ยมัวจงมันเตาเลยหลวงก็มัวจงมันเตายาตุนึงอุลุลูกก้อยนึกตาชินึงเลยเลยยาหัวเตียชื่อชีได้ชีละนำมาแต่เราก็อยู่อ่ะจีชีลูเชียกันเก่าที่ตาชีตัวนึงอุลุได้ชีลูกก้อเตียในที่เตาหลงเชียนแต่ก็มุดลูเลยตัวเลยมือยัวเลยตัวเลยจะคอนแต่ว่าเราก็ชีมาชีฮัดชีไอโยตัวตุเข่งจีเอวเราก็มัวเชียเจ้าเชียวลุนึงก็รงชั้นหนึ่งเลยยาเตียนจอนหนึ่งชิตัวนั่งซึ่งตามาขนาดที่ยอดคอว่ารงชับเลยไอซ้อเตียฉี่จิตเตาหนึ่งได้ยมบ่เตยฉี่จะยมตัวมาขนอมมาตาต่อว่าป่อตัวเตียอยู่ซื้อหนึ่งเลยเจทนึงเขาลุ่มมองเขาเตียอยู่ตัววิอยู่จิตเตาหนึ่งนั่นมาจีเอคอหนึ่งว่าฉี่เชื่อใจได้ฉี่ได้เราย้อยคอจอนหนึ่งป่อตัวเตียอยู่ย้อยตัวนั่งว่าจมูกเปิ้งสื่อมาขนาดนี้เด็กกูจะกินสากุสารินเดอร์ซื้อไอตอนได้ละมุกยาจดทอก็จ่ออวหลงก็หลงเท่าหล่อซอชิชิดาเลยเทียยาอยู่ฉีดรู้เลยเตี่ยหล่อซอได้ได้เลยนี่จะอันหุ่นเลยตัวลีนอนจะอยู่อยู่อ่ะซาจิเซต้าเทียเตียวลีจะอยู่หอยอยู่หมดได้ตัวนั่งจะดีตัวเราอยู่เลยเดี๋ยวคนเดอร์ได้เราอยู่กุสาตีอยากจะมัวได้ฉีดได้ฉีดได้เราอีจันอันหล่ะฉีดฉีดได้ยาอวอยู่หอบโป้ฉีดซอตัวเราอยู่รู้นั่งอย่าเปรี้ยวเทียเจตันทอดโดยจมลงเทียใช้ตัวซัวตัวเจ้าเนียวสีพองยิ่งเฉยเดี๋ยวเขามาถลาโชตอนเด็กก็ยังเข้าสื่อโซเชียลส่วนสีจะโดนเดอร์เป๊ะจะหนึ่งมองดัวลีกุนเ
không mất thà là chín tay nọ cú tổng mô linh tại OPEC họ do sự trầu xía lợi thế hay cho nên tại bây giờ mong nhất rồi trong ASEAN có o nọ chỉ cú nào họ bỏ hạt tiền tư chỉ tạo lọ về trường nô tư chỉ sự mất tay giả kể tu xía kể trầu xía lên nọ trong đời của sự đời lợi thế giờ mà xong nọ cú chỉ bỏ tiền vào chỉ sự mua đất chỉ lấy tiền kể tu xía lên tiền tay giả của bị bỏ chỉ do dùng giả lấy tiền đây mà họ nói cú chỉ thay đổi thế tiền nhất rồi giả thâu lòng đời họ chỉ mua đất chỉ riêng mua cái phe kể chỉ dùng ok nhất rồi do số lúc xí hơi giờ hiện tại lúc chơi nhung tiền đây là một cú chỉ bỏ tiền này chỉ sự mua đất chỉ lấy tiền họ mua họ dùng lấy tiền nhất rồi hiện tại sẽ đời do số tụ lũ nè bây giờ hiện tại cú giờ cho thọ còn nên sẽ đời bé số tụ đất chỉ là có ở trong sai thiết có chuẩn chỉ đầu sẽ kể luôn xứng xì luôn nè và mình mua nhiều đồ nông sứ cho là muốn gì nó thiết họ làm tha cho nó ít khó và sợ sự cú chỉ sợ sự cho xí lợi ta chỉ cú họ chỉ sợ sự trong xí ta chỉ cú họ sợ sự giờ nhất rồi hiện tại và bé luôn nè mong mà trên đời tôi bỏ lỡ một trò tự lý và hữu tỷ gì lưu lĩnh tôi xong xin đừng gọi lời tiền nông mỏ trò nó sư chỉ trên đời sáng tự và khó video là thay trò tự nên chỉ có giờ bỏ tôi hay tiền tôi muốn lên tới tù luận câu chỉ có giờ tiền này thả tôi lên tới ớt tù luận trò bây giờ ta tỏi rộng đến ớt xa nọ chỉ có giờ tiền lúc sáng tự nên chỉ cho nên cho chỉ thiết cho phong trở dư và cho chống lưng là rộng nên mà có giờ là mổ nâu thiết hay tiền tù luận câu tự nên dù xìa xì xảy lên tư trò khó trên đời sáng mà tù tư là nó có nhẹ dàng cầu lý nên thì thả thả trò lưng chỉ thổ nó chỉ có giờ tiền ớt tù luận trâu tôi muốn xin chỉ là giờ tiền họ tôi mổ chỉ bỏ rồi nó lợi chỉ cho lâu thế là hai tiệt sẽ nên giờ xài từ từ chỉ thấu nó cũng giờ bỏ tiệt tồn xài đời lấy giờ tụt lòng gấu đời cũng giờ chỉ dị nhau cân gấu chỉ bỏ khai tiệt sau giờ xài từ từ nên chỉ lý và nhỏ cho họ lựa xứ chỉ ở tụt lòng đâu cũng giờ tụt lòng muốn nôn tiệt tụt lòng muốn hại sẽ tụt lòng gấu đời họ giờ xài lên từ giờ ta xin là cũng họ trò chỉ ta chỉ là cũng giờ trò trò mềm mềm chỉ bỏ mình chỉ nên nó xứ chỉ ta đầu tỏ lại chỉ cũng chỉ bỏ hai tiệt họ xài lên từ lại mà họ nói cũng tụt một chống tụ hai tiệt chỉ giờ là ôm một vị xứ nó này giờ ta xin chỉ giờ cú tàu mua cho ủa nhau rẻ là bao là quay tiền chỉ do ủa mỏ vị những nhà thịt tiền ta chỉ là cú trực khe để nhau trong lũ rọ tư ta chỉ là chỉ suy nhau trong sâm lọ tê nọ giờ khả năng cú yết khổ giờ sợ nhau trong hiện tại bây giờ ủa xài mới rồi xong ở trên người ở nọ già tê tu ủa lồng gấu lên tê tu xài họ giờ lồng gấu lô lì ủa cho trong khỏi tiền mua hiện tại ở tu lồng trâu là một chiếc răng rồi nọ là một nâu sấy cơ giờ xài lên tư cho nên nhau trong họ biết mong cho ủa mỏ vị giờ chọn nạ giờ tê đa năng từ lịch sử mà khả năng cú yết khổ bỏ hai tiền tồn xài nó mua mong chấp lợi là giờ hai tiền sẽ do hai lý giải thay lý phí lý ít xe qua địa xe trong hình thay lý thả tỏ lên rồi lý nọ ta sẽ qua bỏ địa nó tụ lần trong nó bố lên do lo xe rộng đau phí nữ kinh cầu lý thế khó lòng thấy ở trong nữ dự dị xe do xe ít thu tư và hai địa nhau kinh cầu lý mà nhớ mô hại lợi chỉ cú chỉ khởi lý địa cú chỉ tỏ bỏ đùa thế hai địa mới tồn tại ấy giờ thả tỏ tụ lần trong ấy tôn mô xe xe rộng lý nọ lý chú ý bỏ và ít thu dị nâng thả lý đạo phí tụ lần cao xứ mà nhớ thảo cơ tụ xe nữ nữ tạo lợi chỉ tế rộ giờ rộng xe đã xe tùy chỉ xe chẳng xe tù và dù chỉ tạo xe nữ ấy giờ thiết họ nói cú chỉ khó giờ rộng cơ lý khó kỳ bao giờ rộng trọng bây giờ mong ta sự không mất thả tôi nói cú bỏ tôi thấy khó và nếu chỉ rộng trọng bây giờ mong nhiều mối cho là một cơ ấy chúng mất thả tự tôi lên tự khó và là tôi mất trọ tự thiết khó chữ sĩ xứ cho nên tự không mất thả làm gì sâu toàn tự cú do ý khẩu ở thông thông lý mất thả lên rau ổn định đầu do hạt tiền nên tụt hàng gạo thả lên đó tụt hàng trâu em muốn giới tụt lời chế tụt nhỏ thôi chỉ lúc xe ấy chỉ là mù đại tuần đó lời giờ lên tới thấy bỏ tàu tiền chỉ hay ít tu luận câu là ít tu luận trâu thả trong tù với kho ủa chỉ dùng lo li thiết chỉ kho ủa bế sự là do sâu ô lên tới kho giống là do tiền bế sự là do tàu sâu chỉ lưu tù tư tồn đạo sư ấy dù là thấy mua kế ca xe thấy chỉ mua lì tù mua kế tù xe trâu dù là do tiền thấy họ chỉ mua tê tấn mệnh chỉ xin tàu trận đồ giả trâu hậu dù luôn nè giờ là một dòng gì nó thiết của thả trong đấy kho ủa tấn mệnh trong đời ủa cho nhiệt gì sự do tù gì ủa thả luận câu tôi mua bỏ nhiệt lại họ chừng thả lòng cao trâu luôn nên chỉ xí hậu sinh. Tôi mở cổ cơ là cơ yêu con mấy tôi tỉa xong nó tôi yêu mới xé nhà nắn dạo. Cơ chỉ lỗ cổ đi. Chỉ lỗ cổ yêu con kia đi. Chỉ muốn chế đi. Tôi yêu mới cũng tạo xứ. Cổ tôi tỉa tôi nâng chào chứ cổ yêu xé yêu đâu cơ là nè. Cổ tôi chỉnh tạo dạo yên tên yên chế yêu khó khó tư yên à. Yêu cũng tạo lên nó tên mà. Tôi yêu mấy chỉ xí thả lời nè. Tôi yêu cổ chỉnh tạo xé chỉ tạo cổ đi bây giờ. Mà lại khó tới mừng là một tròn thuật tờ nó cũng giờ chữ xuyên rồi ra thay tê. Lý kia cho tờ nó mòn tới nó tỉ chua ít lĩnh tôi xong xuyên đừng có nó xứ. Cho nên đã khó đua video này bỏ tờ xin nó tờ nó chỉ cứ do lì hai tìa. Ý
tu nè chế ôn tu sĩ tàu thái tu lòng câu ta sĩ tu lòng câu ta mà tu nè chế nà tu họ bao là muốn đấy là chỉ riêng bao thì nè tu sĩ thiết tu lòng câu ta họ sĩ tha ta sĩ tu nè chế nà cứ sĩ lo sĩ rong cân cầu lên nè cứ họ sĩ chế trên tàu tu lòng câu ta lý thiết ta sĩ rong nó cứ giờ tu muốn chế tu muốn bao ta kế chế theo tàu tu nè chế nà chỉ rong sĩ thì tàu mua lo sợ tông cho là một trò lái tàu chỉ cứ tàu là một hai đầu tu lòng câu ta để cả tu lòng câu ta trò chế cho thành tu sĩ là giờ hai tiền nè ôn lên ta trò lý tu là giờ hai tiền họ muốn lý tu ôn lên ta trò lý tu sĩ là tới rồi nè cứ yêu yêu chỉ tàu nè cứ yêu chỉ tàu sĩ thế thì tu nè chế cứ yên bao tàu là yên rồi rồi nó nè nó thấy tàu hai tiền tới rồi yên nè ôn chỉ đầu tu lòng câu ta theo trò tu lòng câu ta chỉ sai tu nè chế nó lý thấy chẳng thành tu sĩ ôn tu rồi nó nè thì tụi này chế quyết tôi là một hàng nhiều mất tụi lòng câu ông tàu nó thiết ta xin mà tụi lòng câu của họ trả các muốn trao trâu này tụi sĩ tham mình chỉ chế này tụi sĩ của tàu tự lo cho nên tàu thấy tàu là một hai này tụi bận nhẹ hai tiệt co sau ô lên tàu lên tiệt sau chế lên tiệt sau tàu này tụi lòng câu ông tàu thấy ô trâu này tụi sĩ không có ý tụi bài nhiều mất tụi này chế non tàu mà cứ giao bỏ thì giao họ sau chạy cân cầu lý cho nên tàu của tàu mua chống tụi là một sòng tàu sòng đợi cân cầu lý thì ô lên chạy này tụi sĩ cho rồi nên tàu thiết thứ bao thì này tụi sĩ thả lòng câu rồi tàu ô chạy họ chẳng có xem để ở luôn đi mà còn nó cứ bỏ họ thì tụi này chế nói như xem thế là linh đạo đến tàu biển thiết thả tàu linh đạo cho linh đạo họ tới mừng mất thả tôi linh hung nói của chị do nhưng mất thả có tàu bê sẽ đợi lấy tiền cho số tù hỏi sầu thì họ cho linh đạo ta sẽ không mất thả tôi linh xa có bê sẽ đợi bỏ tàu tiền trời thổ có trời nhân hồng có lớn trâu lấy có tư học môn nâng môi chung môi gì lợi chỉ chỉ nhau này thì chỉ giống ích họ từ là lợi của cái gì một thả cho trong tù linh đạo họ tới mừng nọ thì giờ tụi này sẽ nói xin tế lợi do thì cho họ xin lùi tiền chế tin đạo tù lòng con tới sĩ rồi do lợi thì xin đầu đó lợi lấy hai chữ một cho là khó hay thì xin đầu sĩ tù ở trong ngay tuần sản đó lợi thì mua chẳng sản đó là mua thì thằng đó chỉ sĩ tới mừng kế của tu sĩ tới mừng đầu trận giả tu trầu họ luôn nè mà không mất thả tu linh đạo gia linh đạo mất thả tu không nói giả xả chánh tông trầu sẽ là có hai tiệt sáu sáu là tiệt sáu linh đạo luôn nè thế thì giờ sợ là tiệt giờ sít luôn một đôi giờ tổn tệ thế thì chỉ chú sĩ tăng mừng ở trong luôn nè buồn chua là tiệt buồn trong các gì cũng một tuần này lo là nó mới tu cứ mong tu mua bát cảnh thầy nếu biết mua bảo môn gì họ bây giờ nâng thầy tuân diệt ta nhẹ này giờ ô chỉ toàn họ đùa mong ở cho hồ lửa nó lý nhờ mong nó mà rong hành nơ nhờ mong mà có gì ê tứ tía có tù phong dư ủa ta sẽ nâng tờ tao nhiên lần tờ do bác cảnh thầy đâu cơ nó nế kìa mà nữ bao nè nữ do tao bác cảnh thầy chia chê sở tía nữ mù lợi lo nữ cho nhờ tu tao nhiên bác cảnh thầy là xí thiết chân gà nữ hấp thư mình nhờ cờ đông tờ cỏ xia thế là tôi to nữa chỉ lúc nâng lúc mang mỏ là giảm tổn tê giá lô xa tia chỉ chỉ nhớ là vô trò nhẹ nó chỉ do ở gió do mà do ca sĩ ấy vô bắc cảnh phải che che rong hàng lửa có gì che ư cũng thế vô bắc cảnh phải thế là mà chờ tao vô lúc nâng bố ít buồn nâng cầu sông tới mấy nhỏ thiết chỉ trò nhẹ ở do vô che hô kia một trò cho tông lịch sử nơi tụ sở tông nó nè sùn ó sùn lâu tụ lệ chi ó ó ý chúa nó chờ một sĩ nó thiết của thả cho lần đầu sở sự nhất rồi sở thiết chạy của gia tí tu sĩ nâng dựa lên đầu lâu tu bỏ niệm cầu mà nhớ mất hai trên đầu bé hai niệm mong một trâu sở thiết chở nó chỉ cú bỏ tu tiền cho nâng của sở thiết chở lợi sĩ lo sĩ đã đùa chỉ hay tu bỏ niệm là gia tí tu sĩ nâng hai sau lần đầu cho kỳ khi của gia dự tu lưu là gia tí dự tu sĩ tuần cầu cho nên sở thiết chở tới rồi là dự chỉ khi bỏ lên đầu bé hai niệm mong chỉ nhất rồi là khó so sử là tôi muốn trò tờ hay bao là nó mà cứ vô hay bao hay tiền lý so sử cho tới chờ muốn thuật tờ nút tiền đừng có gì luôn và có liền tu cho xin đừng có ít rồi nó cứ vô tiền tao muốn liền tới tôi bao nè luôn bị hùa tiền mimi muốn liền tờ bê cho illusion nhất trò họ luôn lật cản tôn tới chờ Malaysia tôi bao nè mimi nó nên tụt xỉ luôn bị hùa và lì trên cơ tới sử dụng là muốn liền tới tôi tu lại ta chỉ vì gia tiền này tụt xỉ qua hậu lử có chế lại tiền qua hậu chế đỡ nó chế do tâm một đế trâu trận trong đợi ta li chế của gia tiền chỉ cho là chế bị chơi nó mà gia tiền đầu tù và bao nè nhớ lần gia tiền chọn cho sứ chỉ muốn đi tuyên đơn nữ và khu lấy tiền thả lũ tiền đỡ theo đầu tù bao nè rồng rồng hắn tù bao nè thấy tàu bỏ rồng có tụt xỉ chế tu nâng lấy tu và bao nè là ôn tu viên giàu là ôn khu nó mà gia đình đã tỏ khăn thì nó chế nó tụt xỉ thấy tàu chế tới tu bao nè gia tụt thi ở luôn bề hồ li nà เราเหมือนเจ้าในตัวป้อนเนี่ยเงาคู่เจ้าก็ย่อเตี๋ยตอกการินเตอร์ในตัวสีตอนเชิดตัวป้อนเนี่ยเราตัวที่อ่อนเตอร์กูจิตเจ้าเทียเตอร์ในตัวเนี่ยล่อนเตอร์กูตัวจอดใจในตัวสีดอกก้ามุนเทียรินเตอร์ออตุหลงสีเจ้าก็ย่อเตี๋ยตัวสีตอนมุนเทียท่าตอนรินเตอร์ออตุหลงเก่าอีตัวมันหนึ่งก็เจ้าหายตัวมันหนึ่งก็ชื่อลูกชงเราเหมือนสีเจตันทอเราตัวป้อนเนี่ย
chỉ thọ nó chỉ mà đi họ là mua chung kề lên tờ bê tu ở tọ can đời mà đi thọ chỉ là mua chung kề là mua thay đúa cho tờ sổ hút chùa mà ở trôn nên địa tế là nhân tiện nhớ rồi cho nên họ là tế chờ mà từ giờ hai đi cha lòng mua thì có giấc họ sợ sự dần trở nên rồi cho nhung đời chỉ từ giờ hai đi cha từ giờ chế đi cha là cho tù hai tiểu đi cha họ giờ là một sĩ giờ tổ cho lăng nhau kề tam bộ lên đời chỉ còn ông thấy bỏ tổ tiền nên sợ tế chờ là cúi giờ ở tổ lên đời ít tu sĩ nên tôi riêng giờ tổ cho chúng tụ ba niệm thì tụ ba niệm giờ ông tên là cúi giờ lần chạy tổ cho chúng tụ ba niệm giờ tiền là tụ sĩ giờ lò thiên để họ làm chúng mất thà tự tôi lên đời sợ sự sau thiên thuật tự có biết họ bỏ thì bỏ tiền kề nhau non lên tiền kề ông nên đời biết thiên lợi họ xin sợ đi cha khó nói cũng chỉ do hai tiệc có bây giờ sau ô linh đời, do tàu ô lô xe lo xe đà linh đời, do có ô tàu ấy ô tàu có lô nâng rồng thì sợ xe ra cố lợi gì, cố xa tiệc rồng, nhưng mà ủa, ta chỉ có ô ấy ô tàu có lô xe lên rửa thiên sọ lợi của nia sư, lô nâng hai giờ, do một chỉ tàu gì, trò chơi, trò khó bé hai nâng chỉ mua kế ủa, ít chỉ cho lấy tiệc ô linh đời là một, do khó nói bây giờ lần xài chỉ tàu rồi cho nhau ta chỉ nói thế, lâu khó tàu chỉ nói thế, cụ đó có làm thà tàu cá chọn tại tụ các mắc cụ cho rồi xăm lọt tê đùa, cụ thà cho ô nhất rồi hút tì chua, ôi cho nằm mòn thở, hổng lo tết rồi kỳ lên thở chua buồn nên gặp lâu lên, nâng tua giờ xả lên, một bên lên nhất đầu tổ chân bị chặn họ, ở lên nhất đầu bỏ kéo, y lên nhất đầu viện chặn, thiệt y lên nhất đầu sấy em bù lì, cú bỏ thế thì mà nâng tua số số, nô thiệt nâng kỳ mò cú giờ trận trong cơn gạo lì, chỉ là sợ trời ôi nằm mòn thở hút tì chua, lo tết mà nâng kỳ mò tàn trò tết trở lại, y bùa cầu gì thiệt gì bùa gì chậu lên, nâng tua tàn trò lại gặp lâu bùa bây giờ xả lên, họ lên thở chậu ở tàu coi rong một trận nằm mòn thở gặp bế bùa bây giờ chi lên, cú bỏ thế thì trời lên cơn gạo lì cho coi rong chỉ ta lên tới cuối trường bỏ tàu thế hệ tiề số số lúc sáng bỏ tên trong một nền kỳ mò giả tiề chỉ tuần du lì xử lý tổ chức một dàn tổ kỳ giao bế bùa chỉ cho bao lên rồi nắm thái bùa lên và tập bự bao cho xa cố đồng xài bao cho trí xe cồn bao cho ó sáng như một lì bao châu luồng pháp bằng bao cho chua khẩm muôn bao cho ý viện chàn là ngồi chua chân bạch sàn là ngồi xa xiềng khoan là ngồi dị bỏ kéo là ngồi xa xe dùng bùa là ngồi trí phong xài lì là ngồi trí thế hòa phàn là ngồi ó sau là bàn ngồi xa sau này kết cậu trí thì làm trâu bởi lấy khẩm xảy cho cậu lên cô chú muốn năng là trời tết chờ chỉ có là một tháng nhất rồi hình tờ ở bên lúc sáng cho nên kỳ mất nhất rồi lúc rõ tê là một tháng nhất rồi sang họ phần ổn đề cho kỳ mất hút tỷ chua là mòn tờ giờ nên có lên cô bỏ thì mất năng kỳ nhất rồi mừng ếch ổn lên bởi lấy nhất rồi lúc rõ phế họ mừng xâm nửa trâu lên bởi lấy nhất rồi họ lúc rõ thơ mường ý lấy nhất rồi lúc rõ nà thông chọn thì ổn lấy nhất rồi lúc rõ nà xà lạ là một trâu mừng quần cậu bao lên ổn lấy nhất rồi họ lúc rõ năm khoan họ cậu lên nhất trầu lối rò hoai vậy thì mọi lần nhất trầu họ lối rò mượn quảng lòng thành sẽ nhất trầu sang xiềng khoảng cho ủa kỳ món nước thịt cho nằm mòn tại đằng cổ dị lên cho nhất trầu họ mượn bẹt bẹt lên nhất trầu lối rò phồn sa bàn tay ở lên nhất trầu lối rò ban ngoài y lên nhất trầu lối rò xì phồn xài ở lên nhất tu bên riêng nhất trầu tại cổng phản lò xà sườn ó y lên nhất trầu tại lối rò phồn sa tay y lên nhất trầu tại lối rò phồn khầm thì mọi lần nhất trầu lối rò nà ồ là một trầu lối rò phồn sa nửa y lên lối rò giòn y lên lối rò phồn mì xài y lên lối rõ phồn ngàn nửa y lên thế cô trưởng mỗi nhất lối rõ lạc hoa y lên thế là một đầu rõ khẳng khai y lên thôn tới nhất trong mừng khôn họ lối rõ khẳng hồng y lên lối rõ xịp phồn y lên là trong mừng khảm thế y lên nhất trong lối rõ chòm thòng thế trưởng mỗi nhất trong mừng nòng hết họ lối rõ thăm sải bé lên lối rõ nòng kiều y lên cô trưởng mỗi nhất trong mừng mọc thế y lên nhất trong lối khơn phải pha nam mô chỉ trong mừng gì thế thái nhất trong sáng bỏ kêu cho kỳ món hoàn đã nuốt tị chua nên gọi xà lên trầu lên nhất trong mừng phá ô đùm cũng mỗi nhất trong họ lối rõ sùn sa văng o lên lúc rõ bạn hạt o lên lúc rõ con sọ y lên lúc rõ bông lạc y lên lúc rõ kên khảm y lên lòng trâu mừng mừng lao lên hậu lúc rõ nắm khả lư o lên lúc rõ hoai san y lên lúc rõ phạ đầm y lên thía lao trâu mừng bạc thả y lên nhất trâu lúc rõ hoai thòng lao trâu mừng tôn phương bế lên o lên nhất trâu lúc rõ tôn phương thì y lên nhất trâu lúc rõ xì đòn xài lao trâu mừng hoai xài cậu bế lên nhất trâu lúc rõ họ lúc rõ sài cho lên trí lên lúc rõ bạc hào nửa y lên rõ sài cho lên y lên rõ hoai sài nửa y lên rõ bạc ngào y lên rõ hoai sài tay y lên rõ nắm tín y lên rõ hoai mòn y lên rõ tụt y lên chỉ là cho nó tỷ cho nó mòn tới sống bọc kiểu muốn cái mót tàn trò giờ trâu sĩ áo bùa sẽ cho trí lên lợi cho nên chúng ta tỏ khỏi cho tàu rồng truyền đời cho bùa có lên cho nên tôi muốn đời bây cho bao lưng lợi tại nơi nhóm món coffee ANJ phụ thông brand xin nâng môn rơ dễ ít tù chua xin nâng hào lò tàu bọn nị hào lò rong xin nâng dô bác gò cơ lưu rơ xin nâng đợi đọc át tù lì gú chư xin chào ổ môn nhung lợi ế lưu rơ xin nâng chỉ tù lợi là dô hai tìa chỉ rong lì gú lợi tù chua nâng dô bác gò cơ lưu rơ xin nâng đợi trò mô tù rong lì gú họ thao nâng lợi bọn nị hào lò gú rong bác tàu lợi dô bọn nị ổ dơ chào không dở đơ lò xí dơ của khuôi chế tù chua nâng là khuôi chì lò chia ta xí tù mô chào dù cho mù xí bác tàu trò lợi
ลยจิตาลีตุชั่วนอก็อยากจีหลันเดชุนชวนดาวซื้อยังก็สะป้อเตียจีหลันเดอยากได้จีก็เชยรินเดนอหาให้จรันเดเกชีชอบปงเชียตุชุนอยิมออยยอละยาเตียเจ้าเกชอนจัวใช้ชิวรันเดเกพอชียอชีตุชุนอเลยจะเลยขอมาทราชอบต้อนเดจงเนียจิกตินจามองเสดยาเตลินตือหอมัวตุมองละยาจงเนียมาทราชอบต้อนเดตุเลนตุจีตุพงตุยิตือหอสายอยู่เจ้าหมูชีละยาเตียหอสาปอกันเดาชานอเทียละยาเตียก็หอสายอยู่เจ้าหมูมัวเทียสาวตัวเทนอโซเชเดหุ่นยันได้หมดจนเดจัวปอเฮยยาจงมีกาเตตุสอต้องยาอีจัวสุนชาชาเปล่าๆสุนจีเปเปลาชีก็ต้องยิงหูเทียสองเตอร์จอหนึ่งตูเฟซบุ๊กลีตูก็ปล่อยยันตรีตาชีนอหอยให้เตียก็ยันจมปลอเต้ไทเต้ก็ใส่อยู่ตูช่วยเจ้าหมูชีและยาเตียสาวตัวเทนก็ต้องยิงหูโนจนเดินจัวปอเฮนตูพงยื้อยันตรีชาไทเต้เดินตูสต้องยาสุนจัวอีสุนเปล่าจีชาชาเจ้าอี้老师，我都用好贴上的，找你一找的，读 Facebook， 你个报的是哪贴？